Culero ahí así, ¿no? Pero huevudo, güey. Vamos a esperar que caliente y ahorita vemos ya nuestra evolución y qué trata. Listo, ya agarró temperatura. A ver, regálame unos. No mames, definitivamente hay que entonarlo, 100% suena desentonadísimo y muy duro, entonces yo creo que sí va a ser conectarlo así y ver qué tal suena con el resto del escape original